اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي ختم أعمال المسلمين في الأسبوع بالجمعة وختم رمضان بعيد الفطر وختم سنة بعيد الأضحى بأنعم متنوعة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. المتفرد بالبقاء وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله خير من جدد سنة رب العالمين. أبي على كم نغسري كعلم بركة كتلك على ولي منو على من ينا أما لغا غيرنغيري كاسرو أنتي أني كودو مبي دبنا دي كودوي حكيلي تيغيا دبنا دي فامياي لا على يوم غيرنغيري كاسرو نيشيتي أني روتي جامبانا كودو أيام غيرنغيري كالو ميي أيام غيرنغيري كانغا بون آدمي wala kari karramna bani adam ala ko ale alay hadama de kunyi ayi kunye ayaka maya kan faila e ka saka doni mai ayo kal faidina amu kal fa warala ni hadama de te ani jinaw alam yambu yedi buda adama de ya yambu alafu ango ala barkada kasri ga alafu ala ya ngere kira kundigi nanyuma kundigi dabe bela samandi abele jele na bin ko bi alaye katama beka alal itlaqi wade sayyidina muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sigira ka ngere ka nge umman dunyi ami ala fola ka barkada ninga ala fo alami na islamu ka bara dafa dogon kono ni jumai juma bi ke islamu ka bara dafa dogon gafe bi yele juma gafe kura bi da yele juma dogon gafe kilingile mi jigi abe to wala abi yele juma ka be juma fitirima e ga gafe kile bi yele e ga dogon ke wale go juma fitiri kile gafe kura bi da yele ala islamu ka bara dafa dogon kuna ka be juma dima sumbalu min dila maniga fardaya ala yo dafa ni salinjini no du wele idul fitr wa ala kele ayesa dafa ni selibai seliba de be san dafa lima nini kalu sara sambana abu samina ubana jomine kalu sangura dayelena wala saliba kalo ni bamanan gote arago ko sulhijja wade sayelame Allah yo dafanye ni nema chamanye bi an'umin mutanawwi'a ko dafani nema chamanye bala dafa do ay lahiya suna yanga kwango faba aduna da lahiya ndama mawo bebi ni siboga diminina bebi ni siboga fiyara kola bebina siko ke saniyana bebina siko ke lafiya sirala amma di an yi rama ala da ya dama abu ala fuko barkada amma fa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ali ala da masakile mi bito al mutafarrid bil baqa'i wa ma siwahu huwa al fani ali ala da bito fa ma fenti ala yo biba ولا مشيريا بأن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
mawarate mawarat sega kei mawarat sega ke maye mawarat la fume masaya la fume ala minga masaya koro ambi shiriya no ala ka ala yayi ye masaya ngote boy sonye angabi ala dima ala minti boy ala minti kofali ala ni tara shu bita soroy ni tara kli bita soroy dan shiriya no yam shiriya na imam gundigi kira gundigi dago la sabande ne muhammadu rasulillah alay bunyani kalfa ula ka joro min dama abishiri anu ka kira gundigi yayi muhammadu miye ma bela hera mai mo miye nabi ibrahim ka sunan yana maya jaddada sunnata abina ibrahim alayhi salam ala kira ni nabi ibrahim ka sunan yana maya ni salbai saliba bara be a fangile be abe nabi ibrahima tay abe nabi ibrahima di tay wadi ka bara du ala ko muhammadu ma ko ka nabi ibrahima di ladigi aw maslama ya bidu ibrahim ya di kono nabi ibrahima ka bara abi do di kono saliba bara chama ibrahima ladigi ni abi de mina hijila wa tawafu wahidiya fa kasana fila seluba ana wuru billahi ya mi fa abele jele nabi ibrahim alladhi ni ala kira di sunna ni namaya ni ala ka ya moy ko kama nabi ibrahim to roba bay dalla kira muhammadu te kira to be fana ko se meme nabi ibrahim na ala yu fana kai bale bi kira la ba fe mo fe no ma fa nuhu ni idrisu na gora urula ishaqa ni yaquba ilyasa zulqufli musa isa e bi kirawo fa fome nabi yusufu yaqubu ni be gora nabi ibrahim fa abi ibrahim juriyo di ala nabi ibrahim ko yenoyi ma ne ma deli muhammadu ye ka kishi deli nabi ibrahim ay abi kisi deli ulla bato bawye anu sumogo kishimi no bidanyo nga tatawalla nabi bishi ila yawmil mashhud fogata se duma da vebe karaba me ka domi shiriya no yi alkiyama doyi be karaba me ka shiriya ay jami ja ibla har shiriya ni mi yara bali sayala idda saki yara bali alkiyama kana jolla ni ma min zira ki yara bali sayala o tikiti silahara ni masa itita lahara de ga ni ko ni zara addo bi alkiyama kene ju ayuhal mu'minun inna hadha al-yawma inda allahi azimun wa inda an-nas karim salbadu an arafadu ala yoro dumbadilu amru yoro dumbadu bal ala ya bunye ka bunye jira muslimu la nunu dara hiji bi arafa jo ka salba ke an nunu mata hiji an nunu bi salba do ke kala yafa wo sadelo la yafa hiji bara dodi abi salba minge kala yafa ga kana flasti salba bara dodi masalan hiji bara dodi wala dumba do bi na ala ya bunye anga do salba do alakira muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam abu dabe wa barake alaye min gadi alaye min bibe alama odo kateme saga falika wala kateme juli bonika ali ala koso ka sanu bile de alama ka jamana wudni alala ka dugukolo wudni alakama sani bado ka juli bo alako kadi alakira ko kadi alaye kateme baran ma beka wala silamo ka la yafanganiya kabini sa damne ka lebunge aduna be ka siga abaraji soro ala ka do angari tigala ay ni nan daga ciku mina ala ka samone ta jira anati no ala kira kile ko imamin desra la hiya la ba binaka bika amman ajasa adiha la min dinin la yuda wala min ghishin wa tasawul wa tasbir bawi ni desra la ba binaka bika jumu futi kana
ma shiti min Allah rakima lahiya fa ami giri min lahiya no fe na yo ke silama ya bara to no fe ambe bikishi giri mbeti ala ko yo sugudu ni bala no tambo giri min ga kalahiya ni na yo ke silama ya bara to no fe sani farda o giri la misri la sumolo ke ko nyumana dimba ya folo shidila na ya lahiya giri no na ke ko giri no na ka ala ko tawla ambe bi do alijina wala aya to anga giri silamaya nofe anga giri dina nofe ala koti lahiya damai ala koti saliba kena tali damai ala koti juma dama selili ala koto doro yede wanga na lahiya nyini jurula jurumi na ansiga sara anga na nyini nabara la kama do nabara jamuna lahiya soro kika noke ni yoke abura ala kula ni ma jurum soro ti baraji soro wala tasawul ikana ta mo deli ay nyama na wallahi ya soro ay nyama la bi tasawul kana ta mo deli ki man ya soro ikana ta bara ke bara mi idi babara ni haram du dang na ya soro ki kanu ke bala sabatira amon digi muhammadullah sallallahu alaihi wasallam ala kira kumi lahiya flafaga stadba wa salba أبا وهذه أني وهذه عن أمتي من لم يدهي أبو سبعين جلي محمد تاي سبعين جلي عليكو براجدي نما دو كلين جلي بما فوتاسي القيامة دوما من دسرك الله يفعل الله يستعين براجدي دوما بس لما بكا دو إني رب براجي بي على كرك الله يفعل ما دام ني دسرا بي كان تاجي وتا كان نبرك كان شوني كي كبل هي ودونجلي نانوي arafal labami na alakira yo jo alakira ma hiji flake alakira hijra shinkilini kira ma hiji flake de hiji konondo de kera alakira kile hiji kile alakira ma sango nondo ayoke na hijra shinkili abu wele ko hijatul wada'i ko kambe di hiji kira ma hiji ko fe o kena kono o bena arafa do dema bal arafa du sajjede salbay ala kira kuti ala kira kuma fo inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum fala tarji'u ba'di kufara yadribu ba'dukum riqaba ba'din aba islamaw ala yaka dina dafa aw ye dina dafa rabana nongo no ka na silamaya la ko fanda yara abeda fara me aw kado inna dima'akum aljuli ati daga silamaya ki silamanyo juli ko haramu mo bi sharia bi alla ilaha illa allah wa ana muhammadur rasulullah e ko tigi juli ko halika jogi haramu di mai kake haramu to de ala kira yu ga shiri mada ko duru o jabo hali kafiri yere magama bagama foni akara dina kele de no fe jam muslima min shiriyara bi alla ilaha illa allah wa anna muhammadur rasulullah ala kira kile sahaba wi dofa akile ka fa la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sahaba mi yafa aliko ko bayin zirana sayadinye kwa ni go kono te kwa matuki kwa zirana sayanye ko de kama kwa la ilaha illallah fo kono te kuntubite kuma kunda la suriya kama ala kira ko sahaba kema akwani la ilaha illallah ni bitakiri alqiyama kenaka ala nyako ay mi fa wutede akiri yo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala nyako alqiyama kenaka waka ta ko ali kirafis balla aradu an la ilaha illallah bitakiri no fora o do am islamo bi ci wodi bi ayato anga jom islamo yayna anga na ke toboy anga na ke mamutri ayato anga islamo yake ke wali ode dine ni islamo yake tobo da mayo mo fode ni islamo yambe shirira mi tubina o tele fangan na bule yinyo ma haramu ye ikani ma nyon nege wala ka jaba ka kana bulu cin
an farikule ñoma haramu ye ala kira ko be kofe fala tarjibu ba'di kufara wa ngana sigi ali muhammadu kofe an dine ko dina na ke kafiru ye de wona ngara kafiru ye ko tamashe bi kam ye fayadribu ba'dukum riqaba ba'di kwando bina ta nyo kan do kan tige do bina do faga e bina min faga e bi islam e bi min faga o kan islam e da bi islam ala kira ko na nyo ke ko an kafiriya ko ale bi joro kana ke an na ali muhammadu ta de ko fe baba ladi aban wasiya qura min ladi kan do to awulo aya jantu la weymuye musumu ba bulu aya jantu afu musula astawsukum bin nisa'i khayra fa innahunna awam she ni biye che ye idde me nyoy musuli wan de me nyom ndi do anga jantu la la kira koti anga jantu musula anga no ke bulu ko fe fenyi anga no ke bulu ko fe fenyi ka musufuru ne ko do ma fati diminike wala dimini nyuma dama de bitaka dema halna nige baale la ta so wala kebe ngoro furu kele kwale kati sigi bolona ko oteli wa resura kati ko do fa shela imuso ni baw bi so kono yi ru ko moto so furu mami yo furu ke e ka ye bolona dimini kena ko ye nige ma fe do ye ko la do mara me fe ru se dola isigi ma dimini nguna wallahi ra hakli bi ka duma funi fabi nyena de ati be cheshima eki dimso di goma e ka me ko tigi jandi e o tigi jante e dimso la ko ma dimashi karsa ide di karsa kuna mu gutala de o madanyu ni ide di mama ka mi ne bi ko jumana aka buye ga here ka e o de ka jiye wadi de mi bi e kuna e mu gutula e ko e tatara fu yoro la ko ka ladu ko de ka di e mi be kuna e yetola o fana do de denye cewu musow yanga kalifai anga hakili tula amun san wariye anyu mara ni fude ko kama ni furu chena ataka so muso ti sande ay fude bi ka mara ni furute e tate ko kama ni furu sara ataka so aya ko anga hakili tula muso fana kan ladabu jemi tugo mina biya go de mashila cewu ka keta ka cha muso ka keta ka cha kando kono ko dew nga soro la munu bi kila ka amu nafa ala ka ke ami ala dini amma allahumma taqabbal minna idana ay salimi galaka min anyi waj'alhu idan maqbula ala ka salimi min ala yo wazra'a fi qulubil muslimina tawaduda nyongan ala ko sede islamo bisuna ani ya fa nyoma ninga so jien here ani alkiyama here ana lafiya la ninga mbele jile ga jurumu ya fa anyi ninga jamana yara basiri ya rabbi ambi ala didi ala ga jamana basiri ala ga jamana kambi kilima fitna munu ba kono ala ka ba bembaliya munu ba kono ala ka ba kele wo kele ba kono no bembaliya yi asibi ala diye da be on tene shi ala di bulo du sun bi ala di bulo ala ka yina me ka ga nyuma samiya mi namba la kamana kwa bini ka ka kono ala ka fali anyi hera la ala ka na kamana kwa imba fa nga nyine de wingo ala ka jidama nyina maya tikani jite ala era ko ko ale fenna ma be da ko jidila on ni jite nyina maya tikede be ka hamini samiye be ka hamini samiye di ni ala ya do be hamina nayi ala ba ngulu magwe do ta do fiu lilaire ni jidu mana agi atoro sidema ala ka ngisha ala ka mi jila mi ma nafa ala ka baji dama ka sanji dama mi ma nafa mi bi ka here kama na kwa mi be bi ala ka wuli toro mi be ala ka wuli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin